Cześć! Witam na kolejnym unboxingu. Mam tu sporo paczuszek, więc jeszcze pozdejmuję, ale tu Wam przy okazji pokażę. Tutaj już jest recenzja na kanale, co kryje się pod futrem od Waneko. Jeśli jesteście ciekawi, recenzja już jest. Tutaj kolejny tytuł, którego recenzja też niedługo się pojawi, czyli dzień, w którym zostałam księżniczką, czyli Who Made Me a Princess. W sumie pokażę Wam tu co nieco ze środka. Tak, wygląda w środku. No i lecimy z prenumeratami, a potem gildia. No to pierwsze prenumeratka pierwsza. Ok. Jak widać od JPF-u. No i tutaj mamy Alchemika, kolejny tom. Przy okazji pojawiła się znowu kolejny tom w preorderze, już zamówiłam, bo są wtedy trochę taniej. Natomiast ogólnie JPF z racji 30-lecia ma różne zapowiedzi. Na razie jest Kindaichi. Czytałam kiedyś, no nie do końca mój styl, więc ja raczej nie będę kupować Kindaichiego, ale ci co lubią będą zadowoleni. Tu widzę, że mam uszkodzonego trochę alchemika, uderzonego. Pewnie przeżyję. Wiem, ale jednak. No, tu Wam pokażę w środku. Taka pocztóweczka. No i tutaj środek. To jest 12 tom na 18 w tym wydaniu. Następna prenumerata. Co do 30-lecia, to na razie myślałam, że pokażą wszystko w piątek, a tu nie. I po prostu, nie wiem, jakoś się spodziewałam dzisiaj zapowiedzi, trochę jestem zawiedziona, że nie było żadnych, tylko na razie wiemy o Kindaichi. Jestem ciekawa. Liczyłam na Pokemony dla córy, no ale nie wyszło. Teraz liczę na Fushiga reedycję albo kolejne serie, ale pewnie się przeliczę. No zobaczymy. Najwyżej półki i portfel odpocznie. Zawsze trzeba patrzeć na pozytywy. Tutaj 9 tom Czarodziejki. Tutaj nie ma dodatków, bo wiadomo. I tak dobrze, że mamy przynajmniej samą mangę, bo i to już zajęło długo. Jak widać, tu już mamy oczywiście gwiezdną serię. Przyznam, że moja ulubiona. Ok. No i jeszcze jedna prenumeratka. Tym razem od Studia JG. Urwało się z tej strony, to pójdziemy z drugiej. No tutaj nie będzie wielkich zaskoczeń. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, co tam jest. Znaczy jeszcze jest jedna prenumerata, ale nim wyjdzie kolejny tom, to Boży rok minie. Oczywiście jest troszeczkę wymięte, no bo wiadomo, ale nawet nie jest tak źle. Taka pocztóweczka. Wolę osobiście, jak są mniejsze. Nie było jakichś strasznych spoilerów. Tak wygląda. No i lecimy teraz do głównej paczuszki. Co jeszcze mogłoby być z JPF-u? No nie wiem, reedycja Ewangeliona. Szczerze, to bym się ucieszyła zamiast Kindaichiego, gdyby, jak mówię, były Pokemony albo Pet Shop of Horrors. Wiem, że nie ma na co liczyć, bo to mało kto pewnie lubi, ale ja bym się ucieszyła. Może nawet więcej osób by się cieszyło niż z Kindaichiego. Kurczę, Blackjacka nawet bym wolała niż Kindaichiego. Jak widać, podwójnie pudełek. Wreszcie mangi. Dobra. Patrzymy, jak to stąd wydobędę. Chyba to tak zrobię. I tak. I już Wam tutaj pokazuję. Naczekałam się trochę na tą paczkę, bo ciągle
nie było kilku tytułów, ale się wreszcie doczeka. Na dobry początek Black Clover. Aż się nie chce wierzyć, że już 17 tom. Wydaje mi się, że ta manga dopiero niedawno zaczęła wychodzić, a tutaj już 17 tom. Leci. Szybciutko. Hunter x Hunter, tom już 25. Tutaj trzeba przyznać, że okładka jest moim zdaniem taka średnio udana. Raz są super okładki, raz takie, nie wiem, niezbyt piękne. A ostatnio w ogóle autor trochę zrobił znowu sobie przerwę od przerwy i wyszedł kolejny tom. Your Forma, tom drugi, całość to 3 tomy. O, tak tutaj wygląda. Recenzja jest na kanale. Jak widzicie, jest drugi tom, więc musiało mi się spodobać. Co tutaj dalej? Nina z Gwieździstego Królestwa, tomik już 8. I odmiennie mi się podoba, jak to ładnie tutaj błyszczy gwiazdeczkami. A, tak tutaj w środku. Jeśli lubicie fajne shoujo, to polecam. Również jest oczywiście recenzja. Co dalej? Mandalorianin, 6 już tom. Bardzo ładna kreska dla fanów Star Wars. O. Naprawdę bardzo ładnie narysowane. Co tutaj dalej? O, jedna z rzeczy, na które czekałam właśnie, bo zawsze jakoś tak jest, że te manhwy od Waneko są średnio dostępne na gildii. Nie wiem, widocznie się bardzo dobrze sprzedają. Takie mam wrażenie, bo zawsze ich nie ma. Jeżeli się ich od razu nie zamówi, to czasem trzeba czekać tydzień, a nawet 2. Nie wiem, moim zdaniem powinni brać ich więcej, skoro są tak popularne. Jest to tak, Solo Leveling, tutaj 11. O, nie było jakichś wybitnych spoilerów. Tak, trochę tutaj z przodu. O. Dobra, co dalej? Losy innego świata zależą od Korpo Szczura. Tom już 7. Ważne, żebym na coś nie trafiła, bo z moim szczęściem to ja zawsze trafiam. Też tu jest tak w miarę grzecznie. Byłam odważna, otworzyłam. Szczęśliwie nie będę musiała wsuwać. Okay. Co dalej? Yu Yu Hakusho, 12 już tomik. O. Tak. Wygląda? Taki. Dobra. Królestwo Kwarcu, tom 5, ostatni. Trochę się tutaj boję spoilerów, więc zobaczę, żeby Wam nie pokazać jakiegoś strasznego spoilera. I coś tylko z przodu. Nie, tu nie, nie. Dobra, chyba lepiej nie będę Wam pokazywać więcej z przodu, pokażę jeszcze więcej, znaczy z tyłu, będę pokazać tutaj z przodu, bo za dużo tam widziałam. Ok, to jeszcze odfoliuję jeden tomik. Ok. Czemu oni to foliują? Żeby było ciężej chyba otwierać. Jeszcze nie można nigdy nic znaleźć. O, to była jakby perforacja. Nie zauważyłam. Reliana, czyli okoliczności, które sprawiły, że Reliana trafiła do posiadłości Duke'a. Tom 2. O. Tak. Reliana jest całkiem zabawna. Też jest recenzja oczywiście u mnie na kanale. O. Wezmę foliki i dokończmy. To żadna tajemnica. Tom 5. To nie jest pewnie zbyt popularny tytuł, ale jeśli lubicie kryminalne zagadki w stylu Sherlocka Holmesa, to bardzo polecam.
jeszcze jedna manga do odfoliowania, znaczy manchwa. Teraz zauważyłam, że one mają tutaj taką perforację, ja się zawsze męczę, a tutaj wystarczy zrobić tak. Czy może też nie idzie to od razu, ale jest tak o wiele łatwiej. Zawsze się śpieszę i nie zauważyłam. O. I co my tu mamy? Przeznaczeniem złoczyńców jest śmierć. Tom 9. Jak się nie mylę, to w tej chwili wszystkie, które wyszły w fizycznej formie, także teraz na kolejny tom będziemy musieli troszeczkę poczekać. By tutaj nie było jakichś wielkich spoilerów, to tyle starczy. Zaślubiny świetników. Tomik 4. Okay. No i jako ostatnia tutaj manga Atelier Spiczastych Kapeluszy, tom 14. Widziałam, że ma być artbook, chyba reedycja tego pierwszego, ale jest strasznie drogi, bo to jest taki bardziej artystyczny artbook i kosztuje na nasze bez przesyłki w ogóle około 700 zł, więc nie będę go kupować. Jestem zadowolona, mam piękny artbook z grafikami, nie potrzebuję jakiegoś takiego udziwnionego, tym bardziej tak drogiego. Tak wygląda tutaj Atelier. No, także tyle zakupów. Jak widzicie, całkiem tutaj sporo się nazbierało. Dajcie znać, co Wy kupiliście. Jak Wam się podobało Zakończenie Królestwa Kwarcu? Ja będę go teraz czytać, bo jak początkowe tomy były super, to potem 4 był dziwny i sama jestem ciekawa, jak się skończy, ale stwierdziłam, że jak już jest tylko 5 tomów, no to kupię 5. ostatni i się sama przekonam, czy fajny, czy nie. Ale jestem ciekawa tutaj też Waszej opinii. No, to na dziś wszystko. Dzięki, cześć!